Suliniaqatigiiffimmi meeqqat inuunerissuneersut nutaarsiassatsialak nuannaarutigaat. Nuannaarutigisorujussuuarput taamatut sukaterineq, inatsisitigut, kikkut tamarmik meeqqanik sullitaqartut aallerfigineqarsinnaanissaat periarfissanngormat, tassani faggruppit assigiinngitsut kisimik pineqarnatik. 28-ani. Inatsisinillu sukaterinerup malinneqarnissaa meeqqat illersuisuata neriuutigaa. Taamaattussatut isigivarput aamma qujassutigaarput. Taava aamma soorunami malinneqarnissaa kissaatigineqarpoq. Tassami kissaatiginerpaavarput taava malinneqassasoq. Angut 40-nik ukiulik Iginniarfimmeersoq arlaleriarluni kinguaassiuutitigut atornerluisarsimasoq suliniummi timi asimimi suleqataasuusaarluni meeqqanik tikisitseriarluni atornerluisimasoq uppernarsaammillu kommunimit piumaffigineqarsimanngitsoq ukiup aallartinnerani sammivarput. Tamakkununngalu assingusut naammattoorneqartarsimapput. Soorlu lejrskolinut allanullu angallassisuusarsimasut ilisimasaqarfigaagut. Ila tamakku avaqqunniarlugit pingaaruteqartorujussuuvoq børneattesteqartitsinissaq. Sukaterinerit pipput. Meeqqanilli toqqaannanngikkaluamilluunniit sullissisut soorlu atuarfinni pitiilit, bibliotekini sulisut, katersugaasivimmi sulisut, meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik tunniusseqqaarlutik sulilertalernissaat ajornartorsiutip eqqummaariffigineqarnerulerneranik kinguneqassaaq. Taamatut piumasaqarneq aamma kingunerissagamiuk inuit ilisimasaqalernerat annertusissasoq. Imatut eqqarsaatigalugu, sumut killissat, killittarnissaat ilisimanerulerunikku aamma annertunerusumik pinaveersaartinneqassooq meeqqanut kannguttaattuliortarneq. Misissuinerit kingulliit takutippaat niviarsiaqqat 15 inorlugit ukiullit pingajorarterutaat nukappiaqqallu 11 procentii kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut. Uppernarsaammillu tunniussisalerneq siuariarnerugaluartoq, taamaattoq. Suliffeqarfinni pitinnagu ila soorlu ilaqutariinni allanilu pisarnera aamma taanna suliassaavoq suli annertooq.